naghatag hain? Mama. Kan tatay ito. Kan tatay. Wow! Tatay. Happy tatay, Nay. Nay, haga, Nay. Hoy, haga, Nay. Salamat. Nay, Nay. Nay. Hag. Oh, Nay, tukdaw. Nay, salamat, asawa ko. Love team. Diri na ka mag-aaway, ha? Nanay, pinag-ipunan ko na niya. Yan eh. Oo. Ayaw higkuan, Nay, ha, friend, ah. Na-surprise na kami, Nay. Nanay, asya ngay-an nagpaminalaw dito. Ay, sulod. Nanay, asya. Pa iton. Nanay, sige la, Nay. Marumahal pa gud it akrilo. Sulod ta, Nay. Ha, hay, man, tay, tay mo. Couple it hira. Kay bag-o gihap iton. Gin-couple. Nanay, baliktad. Nanay, nasing ka, diri ka mahal. Left. Ini na la, Nay, nga. Left dapat. Nanay, nasing ka, diri mahal. Andre, pakisarado daw, dida. Dako pa kasi. Sige na, Nay. Nanay, maupay ha imo na. Eh, eh, hira, Nanay. Oh, couple, couple. Wow! Yay! Slay! Next, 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 ano? Sige, Ate, nim regalo. Yan. Una natin. Sino, Nay? Brand kita Monday regalo. Kaya ano, Nay? Monday. An ampaw. Ay, ini, ma. Ay, man, Nanay. Regalo ini? Awa, ano na kami? Nanay, ini, Nay. Massage. Wala daw. Massage. Ah, ay, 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 parang. Ay, regalo. Kaya nagregalo ito. Ini, ate, panini, ano? Wow. Wala daw. Wow! Ano ka magkakinit na yan, pani? Salamat. Kinit, pani. Ano ito, Nay? Aw, diri kay may adjust. Diri na. Sige daw, Nay. Sulod ta daw, Nay. Hello ka na, Nay, kayo. Kita daw. Rice. Ito, ginpapabaydan pa, im, Nay. Wala ko, waray niya matanggal, one five mo. One five. Nanay, pag Sulod ta daw, sulod ta daw. Nanay, sulod ta daw, kung nanay. Nanay, ano naman, ano naman? Maigo. Atay, Marian, makakadara. Nanay, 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 nanay. Nanay, nanay. Sayang, sayang. Ako, ano? Kaya ka na. Tatay, tsinelas eh. Sakto la, pirita. Nanay, kay mahal. Nanay, mahal. Nanay, one five. Okay la, okay la. Kay naunat. Naunat ngayon. Naunat. Next. Ano next? Mauunat la ito, Nay. Paro na la ito motor. Ayaw nga di. Nanay, ano? Marian, tsinelas eh. Ano? Ano next? Bisa ano? Marian, sunod. Ano na? Tagko la, Nay. Ang kanay niya. Ang kanay niya. Nanay, na la pagbulig tam exchange gift. Amon ni Torida. Bahin ka mabutos, ano mo regalo, ay? Sige, ako. Wow! Wow! GB, Nay, GB. GB. SM. Dali. Prada. Piki. Halata nga diri. Ano, pinapakurian ka pa? Hi. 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 Uy. Uy. Butay, Kuya Ador, waray pasakban driver. Hala, wow. May New Year na eh. Ano, bongga? Wow. Aram ko. O, ginpalit mo ngay-an man, kuan. Sana all, Torida family. Ano, miyaya ka na ganda din. Kikita ko ng presyo. Waray gid tanggal an company, waray tanggal, ah. Uy, nanay, 3XL la lagi ini. Hala, 3 large. 3 large gyud, ay. Ano sunod? Maigo la iton. Oo, sakto, uy. Kay ini, puro XL naman ini nga daan. Uy, ah, dako ba't udog? Dako. Dako, day. Duman, sunod na daw. Sunod. Sunod. Next. May-ada pa? Adi. Kan Nicole. Ang kanay ito, ma'am. Kan Ma'am Shake. Human lang kami. Ano na regalo mo? Punta din ang grupo na. Baloy. Oo, oo, ito. Mapasok. Uy, mga regalo, ngadto banda. Nang kanay ini? Ay, kalduhan na eh. Wow! Wow, amazing. Wow! Salamat, Manding. Okay na la, diri tagayan. Nagkuan pa. Nag-abala pa. Adi, kan kanay ini? Ano niya, Leonora. Ano ito? Adi, kang Kap. Ano ito, nanay? Sige daw. Ay, Leonora. Mamay, nanay. Leonora. Sara daw, daw. Leonora. Nanay yun, oh. Hi Nanay yun, no? Aw, abat ko, at nga bata, siyempre, siya daan, no? Kan Jinse. Oo, ba? Kay ano, diri ko din ang yun, no? Waray ngani, kay gamit iya sasakyan. Waray ngani adto pa ka bono. Ano yun? Wallet. Mama, rot, waray. Damo na kurutangan ni Nanay. Gitagan ko yan, kuan. Ang tagan mo ito. Wallet na. Oo, kay nagsiring adto nga ma-attend niya. Wallet. Wow, salamat, Mana Yuno. Napos. Pagod ang kwarta. What is this? Sunod, ade. Hello, Myra. Ano, Myra? Myra kan Ralph. Diyos ko, di palitan namin tulo ka tulo. Ah, wallet. Wallet na liwat. Wallet. Parehas. Diri. Color na. Tapos na niyo. Akon to sanay. Wow, Nanay. Salamat, Myra. Myra. Ano pa? Ano ini, happy 18? Pumasahe ka tricycle. Happy 18. Ano ito? Wala, happy 18 birthday. Happy 18. Sa pala ako. Abat ko kan Mama Elenita iton. Mabilin. It kasurat. Mabilin birthday, mabilin. Aw, hi Ate Kikay. Happy 18th birthday. Tutuyaw pa, Nay. Bata pa talaga yung mga girl. Robinson. Na Robinson na liwat. May na SM, may na Robinson na. Nanay, diri ko ano. Waray, guys, ano? Salamat, Kikay. Gido, di maigo. Ay, salamat. Braso. Tulak. Braso. Ate, gatag na lang natin pa ni. Uy, naka-video ba ya kita? Ayaw kamo pagkuan, kuan. Uy, i-play na, uy, yung tablet ko. Salamat, Kik. Maigot ka na, Nay. Ay, pawaray na. Adi pa. Adi pa, Nay, uha, ubos. Nani, ikaw, Nanay? Waray ngaran. Waray ngaran. Ano, di mo? Ito pala, ito mga kanin. Brief. Waray. Oh. Kan Michelle ada. Ito, grabe ka mo, ha? Mata na nalaba. Kan kanay iton. Kanay ni Mildred. Bot. Kuat, kuat na. Kadto tuwali. Feeling ko kanate siya. Uli, Andre. Asya, an 1,000, ginhatag la man kan nanay. Next. Ano na yan? Ano na yan? Nay, adi pa. Di, adi na, nay, di, adi. Adi, anay. Ay, waray ngaran. Waray. Ano niyo? Bahin kan Kuya Krayan. Admirer. Kuman lang kan Krayan. Kanay ini. Kanay ini. Waray man kamo nanhulat. Wala, ito bang kanay? Kanay ini. Waray gihap. Ate, anay, anay, adi, anay, kay iton last imo. Last imo, last. Last it imo. Ano ito, Nay? Waray ngaran niya. Kan Ma'am si, ano ni Ma'am? Waray ngaran. Ako nito, Nay. Ay, may ni. Nakasuldo ka. Kan Nanay man lat bado. Wow. Arog gapit ak size. Maayam-ayam. Ayam-ayam. Ano natin kuan? Yan ay, dito. Yan ay, ni. Diri, adi pa, adi pa, adi pa, anay, adi, anay. Ay, anay, urhit ka na, ate, urhi. Ngaran, ngaran. Kap. Mindros. Kapitan Mindros. Wow! Ang kambayot na tokta. Yan ay. Ay, red wine. Oo, alam. Kaya mo siya ko din klase. Grabe ka mo. Pasok. Galor. Anay, may-ada pa, Nay. Kuha, may-ada pa. May pulutan. May na pulutan. Laing. Ano? Ay, ganun, tinuya ka. Ang kuya, ano rito? Ay, na pamanggad, palaman. Panukot. Ano, may palaman. Wow! Pumati ko na, naging COVID na sa tindahan. Ay, pagkita, anay. Anay. Ay, pagkita, ah. Ah, di naman nila. Ayaw pagkita, ah. Ikaw, tagita iya. Ano ka mo, proud? Pira na eh? Ay, pa po yun. 400. Nakasweldo. Ari pa. Nag-duty na yaw. Mare, damo na uniform na eh. Uy, baydi ako, ate. Nani kan Marian Balit iton? Annalyn. Ate Annalyn. Salamat, Annalyn. Ano yung kaya? Ano doon? Ni, waray ka kuno nagpasalamat kan ate. Salamat, Michelle. Salamat, Marian. Ano yun? Mga pinili ni Mama Lenita. Bitin. Tagal sa kawon, sa suwan. Yun, usa man lang ni Michelle. Dapat nga natin dahil, magkalatim. Baso. Betsin. Sino? Ate, ano? Receipt? Wine glass. Wow. Oh, may-ada na. Yan na, nanay, kay kulang na. Salamat, Annalyn. Oh, damo nga yung regalo, Nay. Damo na pamahala, eh. Bahay, Mama Kalay. Nag-effort pa yung Mama Kalay. Ang mga titulo. Titulo ito ng tuna. Ang kuwan na yaw. Marinero dito dayon natin na welcome. Birthday na. Oo, day. Ipatanggal nga, eh. Diri man, stand. Ano man? Agi nga tanan may charge, pati signage ba? Signage. Ano man, waray. Damo kasi ito na nag-complain. Pero naman ito. Dapat nga rin 1,000. Baso. Ma, ano kadto ate nga mga design han kahoy, ate, waray adto, ira adto. Diri kay ano naman talaga itong tag 700 eh. Ate, ano kadto nga Novelino nga adto nag-design? Salamat, Kalay. Kanay ini. Uy, mama, kan kanay. Dito, Michelle. Ah, para. Utos ka, para akong isa ang dito. Ay, ngaran, Nay. Pwede pa ini kuan eh. Ano na mga kuan, para di naman pinag. Oo, ginkuan la ito, recycle na yan. Oo, may dala. Okay na ni Ma'am Shing nga pamputos. Merry Christmas. Kasi nga, oo, Merry.